Ils ont fait de Jérusalem un tas de pierres. Ils ont donné les corps de tes serviteurs aux charognards pour qu'ils les dévorent. Ils ont livré tes amis fidèles aux bêtes sauvages. Autour de Jérusalem, ils ont fait couler le sang de ceux-ci comme de l'eau. Personne n'était là pour enterrer les morts. Les peuples voisins nous insultent, ceux qui nous entourent se moquent de nous et ils rient. Tu seras en colère jusqu'à quand, Seigneur? Est-ce que ta colère va brûler comme un feu pour toujours? Mets-toi plutôt en colère contre les peuples qui ne te connaissent pas, contre les royaumes qui ne font pas appel à toi. Oui, ils ont dévoré le peuple de Jacob. Avec leurs dents, ils ont détruit son pays. Ne nous reproche pas les fautes de nos ancêtres, mais aie pitié de nous. Viens vite, nous n'en pouvons plus. Viens à notre secours, Dieu notre Sauveur, pour montrer ta gloire. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi laisser les autres peuples dire, et leur Dieu, que fait-il? Montre-leur plutôt sous nos yeux comment tu venges la mort de tes serviteurs. Écoute avec bonté la plainte des prisonniers. Toi qui es puissant, garde en vie ceux qui sont en danger de mort. Les peuples voisins t'ont insulté, Seigneur. Rends-leur 7 fois ces insultes en plein cœur. Et nous, ton peuple, nous te dirons toujours merci, à toi, notre berger. De génération en génération, nous chanterons ta louange. Ô Dieu de l'univers, fais-nous revivre. Psaume d'Asaph, pris dans le livre du chef de chorale, avec un instrument à cordes. Berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau, écoute. Toi qui es assis au-dessus des chérubins, montre-toi entouré de lumière. Devant les tribus d'Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta puissance et viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous. Fais briller sur nous ton visage, et nous serons sauvés. Seigneur Dieu de l'univers, jusqu'à quand seras-tu en colère, malgré la prière de ton peuple? Tu lui donnes des larmes comme nourriture, un océan de larmes à boire. Tu fais de nous un sujet de querelle pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous comme ils veulent. Dieu de l'univers, rétablis-nous. Fais briller sur nous ton visage, et nous serons sauvés. En Égypte, il y avait une vigne. Tu l'as enlevée de ce pays, tu as chassé d'autres peuples pour la replanter. Tu as préparé le sol devant elle, elle a enfoncé ses racines dans la terre et elle a occupé tout le pays. Son ombre a couvert les montagnes, ses branches ont dépassé les plus beaux cèdres. Elle a étendu ses tiges jusqu'à la mer Méditerranée et ses jeunes pousses jusqu'au fleuve Euphrate. Pourquoi as-tu cassé sa clôture? Tous les passants volent ses grappes, le sanglier de la forêt la détruit et les bêtes des champs la mangent. Dieu de l'univers, reviens vers nous. Regarde du haut du ciel et vois. Prends soin de cette vigne, protège ce que tu as toi-même planté, ce peuple que tu as rendu fort. Cette vigne, ils l'ont brûlée et coupée. Qu'il disparaisse devant ton visage menaçant. Pose ta main sur le roi qui est assis à ta droite, sur cet homme que tu as rendu fort. Alors nous n'irons plus loin de toi. Tu nous feras revivre et nous te prierons. Seigneur, Dieu de l'univers, rétablis-nous. Fais briller sur nous ton visage, et nous serons sauvés. Le peuple n'a pas écouté la voix de son Dieu. Chant d'Asaph, pris dans le livre du chef de chorale, avec la harpe de Gath. Chantez joyeusement pour Dieu notre défenseur, criez de joie pour le Dieu de Jacob, jouez des instruments, frappez le tambourin, jouez de la douce cithare et de la harpe, sonnez du cor à la nouvelle lune, puis à la pleine lune pour notre fête. Car c'est une loi pour le peuple d'Israël, une décision du Dieu de Jacob. C'est une règle qu'il a imposée à la famille de Joseph quand il est parti en guerre contre l'Égypte. J'entends une voix que je ne connais pas. Elle me dit « J'ai enlevé la charge de ton dos, je t'ai libéré des durs travaux. Dans le malheur tu as crié, je t'ai sauvé. Je t'ai répondu, caché dans l'orage. Je t'ai fait passer une épreuve à la source de Mériba. Écoute mon peuple, j'ai quelque chose à te dire. Israël, écoute-moi donc. Tu n'auras pas chez toi d'autre Dieu, n'adore pas un Dieu étranger.
C'est moi, le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte. Ouvre ta bouche toute grande, et je te nourrirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël n'a pas voulu de moi. Alors je les ai abandonnés à leurs propres intentions. Ils peuvent bien faire ce qu'ils ont décidé. Ah, si mon peuple m'écoutait. Si Israël marchait sur mon chemin, je renverserais très vite leurs ennemis, je frapperais ceux qui les écrasent. Alors ceux qui détestent le Seigneur lui feraient des compliments, et Israël serait tranquille pour toujours. Le Seigneur nourrirait son peuple d'un blé excellent et lui donnerait à manger du miel sauvage. Contre les mauvais juges. Psaume d'Asaph. Dieu est debout, entouré de ses conseillers. Au milieu des dieux, il rend la justice. Vous jugez de façon injuste. Vous êtes trop bons avec les coupables. Cela va durer jusqu'à quand? Défendez les droits des orphelins et de ceux qui manquent de tout. Faites justice aux malheureux et à ceux qu'on écrase par l'injustice. Libérez les pauvres et ceux qui manquent de tout. Arrachez-les aux mains des gens mauvais. Mais vous êtes des ignorants. Vous ne comprenez rien. Vous êtes complètement corrompus. C'est pourquoi le monde ne tient pas debout. Moi, j'ai dit, vous êtes des dieux, des fils du Dieu très haut, vous tous. Pourtant, vous mourrez comme les hommes. Vous tomberez comme n'importe quel chef. Lève-toi, ô Dieu. Juge la terre. Oui, tu es le maître de tous les peuples. Ô Dieu, ne garde pas le silence. Chant, psaume d'Asaph. Ô Dieu, ne garde pas le silence. Ne reste pas tranquille sans rien faire. Voilà, tes ennemis s'agitent. Ceux qui te détestent se révoltent. Ils préparent un complot contre ton peuple. Ils se réunissent en secret contre ceux que tu protèges. Ils disent « Allez, détruisons leur pays, qu'on ne parle plus d'Israël. » Ils se réunissent en secret, et ils sont tous d'accord pour être alliés contre toi. Ce sont les gens d'Édom et d'Ismaël, de Moab et d'Agar, les gens d'Ammon et d'Amalek, les Philistins et les habitants de Tyr. Même les Assyriens s'unissent à eux pour aider les enfants de Lot. Traite-les comme Yabin, comme Sisra, son chef d'armée au torrent du Kishon. Traite-les comme les Madianites. On les a tués à la fontaine de Dor, et ils ont servi d'engrais pour le sol. Traite leurs notables comme Oreb et Zeb. Traite tous leurs chefs comme Zeba et Salmouna. Ces gens-là ont dit « Prenons ce qui appartient à Dieu. » Mon Dieu, fais-les tourner comme la paille emportée par le vent. Comme le feu dévore la forêt, comme les flammes brûlent les montagnes. Poursuis-les de ta tempête, effraie-les par ta tornade. Couvre leur visage de honte pour qu'ils se tournent vers toi, Seigneur, qu'ils perdent leur honneur, qu'ils soient effrayés pour toujours. Couvre-les de honte et qu'ils meurent, qu'ils apprennent que toi seul tu es le Seigneur, le Dieu très haut sur toute la terre. Comme j'aime ta maison, Seigneur de l'univers. Psaume du groupe de Corée, pris dans le livre du chef de chorale, avec la harpe de Gath. Comme j'aime ta maison, Seigneur de l'univers. Je meurs d'impatience en attendant d'entrer dans les cours de ton temple. Mon cœur et mon corps crient de joie vers le Dieu vivant. Seigneur de l'univers, mon roi et mon Dieu, même le petit oiseau trouve un abri près de tes autels, et l'hirondelle peut faire un nid où mettre ses petits. Ils sont heureux, ceux qui habitent dans ta maison. Sans cesse, ils peuvent chanter ta louange. Ils sont heureux, ceux qui trouvent leur force en toi, ceux qui partent vers toi de bon cœur. Quand ils passent par une vallée très sèche, Dieu la change en oasis, et les premières pluies la couvrent de bénédictions. En avançant, ils sont de plus en plus forts et se présentent devant Dieu à Jérusalem. Seigneur, Dieu de l'univers, entends ma prière. Dieu de Jacob, écoute-moi. Ô Dieu, regarde le roi, il est notre bouclier. Accueille celui que tu as choisi. Un seul jour dans les cours de ton temple vaut mieux que 1000 jours passés ailleurs. Mon Dieu, j'aime mieux rester à la porte de ta maison que de vivre au milieu des gens mauvais. Oui, le Seigneur Dieu est un soleil, il est un bouclier. Le Seigneur donne l'amour et l'honneur. Il ne refuse pas le bonheur à ceux qui mènent une vie parfaite. Seigneur de l'univers, il est heureux, celui qui a confiance en toi.